Yun, no? Yun. Basta yun. Giant. Good size. Oo, meron pa isa, meron pa isa. Ayun, malaki daw isa. Ah, bitawan mo muna isa. Tali ko yung tali. Meto pa par. Meto pa gani. Oh, Naman again. sayang. Nasa tinasana dulu tentang ini pa. Nice yun. Gawain kanduli guys. Cruelty to animals.